Biag ti tao. Sadino ti ayan ni Cheska? Apay a di pay la agawid? Adda pay la ar-aramidenna idiay pagadalan, Nanang. Ania pay laeng ti ar-aramidenna idiay? Agikkat ketdin. Ti planona ket ileppasna ita a tawen ti panagadalna tapno saan a sayang. Mano a bulan laengen ket malpasen ti maysa nga school year. Dua a bulan pay met laeng diay sikogna, Nanang. Mabalin pay. Ania a mabalin pay nga ibagbagam met, Libby? Pamiliatayo ti imbabain daydiay a kabsatmo. Awagam man ketdi, ibagam ta agawiden. Sayang ti kuarta iti kasta nga ar-aramidenna. Napatpateg kadi kadakayo ti dayaw ti pamiliatayo, ngem ti mismo nga anakyo? Nailaw-an ni Cheska, ngem diyo koma met laksiden a kasta, Nanang. Dimo kanunongan ti aramid ti kabsatmo. Ta amangan no pati sika ket iramanko a guraen, Libby. Sinayangmo ti adu a sakripisiomi ken ni manangmo. Saanka pay a nalpas iti panagadalmo, ngem nagpasikogka ketdin. Agsardengkan nga agadal. Leppasek koma ita a tawen, Nanang, tapno saan a sayang. Tallo a bulan laengen ket malpasen ti school year. Bassit pay met ti tianko, Nanang. Saanen, adu la amin. Mangibabainka ketdi. Libby, iruarmo dagiti kawes ti kabsatmo. Ha? Apay, Nanang? Papanawentan ditoy balay dayta a babai. Imbabainna ti pamiliatayo. Ania? Nanang, pakawanendak koma no nailaw-anak. Ngem ikkandak koma pay iti maysa a gundaway tapno sulnitak ti nagbiddutak. Diak kayat a makita ti panagruprupam iti daytoy a balay. No sibibiag pay daydi tatangyo, sigurado a pagtalawennaka met laeng. Naimbag pay ni manangmo. Dimo la tultuladen ni manangmo a Libby. Sa la nakirelasion idi nakapagturposen. Ngem sika metten, ay na, diak ammo no ania ti sawek kenka, Cheska. Pakawanendak koma, Nanang. Isu nga akukusem aminen a kagawaam ta pumanawkan ditoy balay, Cheska. Diak kayat ti mangibabain a kameng ti pamilia. No kasta, pinagtalawnaka ti inam? Wen, Andrew. Kasano ngaruden? No okay laeng kenka, agnaedak koma laengen idiay balayyo. Diak pay nakasarita dagiti dadakkelko maipapan iti dayta a banag. Awanen ti ammok a papanak. Ala, makaammo ditan, Cheska. Agawidta ngaruden idiay balay. Isu ni Cheska, Nanang. Nobiak. Nasayaat met a ta nakapasiarka ditoy balay, maibalasangko. Wen, Nana, naimbag a rabiiyo. Ay, adda met kaduam a simmangpet, Andrew. Tatang, isu ni Cheska, nobiak. Agnaedko man ti nobiak ditoy balay. Awan ngaminen ti dadduma a papananna. Dagiti dadakkelna ngay? Pinagtalaw ti inana idi naammoanda a masikog, Tatang. Ania? Ania? Masikog ti nobiam, kunam, anakko? Wen, Nanang. Dua a bulanen ti sikogna. Ay na, apay nga ita la nga ibagayo dayta, ngay? Dua a bulan met gayamen ti sikogna. Pasensiakayon, Nanang, Tatang. Rubilang ta palubosantayo nga agnaed ni Cheska ditoy balay. Saan ngata a sapulen dagiti dadakkelna? Ay, sigun kenkuana, pinagtalaw kano ti inana. Kaasi met a no saantayo a tulongan. Ken maysa, anakta met ti nakasikog kenkuana, lakay. Wen, ammok dayta. Masianak met laeng ken ni Cheska. Madanaganak laeng ta amangan no datanto ti pagpupudotan dagiti dadakkelna no maammoanda a pinagnaedta ditoy balay. Saan met siguro, lakay. Kaasi met ti sikogna a no saantayo a tulongan. Ala, pagnaedentayo ngaruden ditoy balay. Wen, tapno mabantayanta met laeng ida. Sabagay, kasla nasingpet met ni Cheska. Isuna laeng ta, ay, unayen ta nailaw-anda met aramidentayo iti anakta. Adda ditan, isu nga aklonentayon ti amin. No saankayo a komportable, uray agabangkami laengen ken ni Andrew, Nana. Ikkannakami laeng iti makabulan tapno makadiskitarkami iti kuartami. Ay, saan a mabalin, nakko. Agnaedkayo laengen ditoy balay tapno mabantayankayo ken tapno saankayon nga aggastos. Agyamanak la unay, Nana. Ania ngaruden ti planom ita? Kasano ngay ti panagadalmo, basang? Ituloyko koma latta, Nana. 3 a bulan laengen ket malpaskon ti second year college. Masayanganak ngamin. Kabaelam kadi pay, balasangko? Wen, Nana, bassit pay ti sikogko. No malpasko ti second year college, agsardengak pay tapno maipamaysak ti atensionko iti anakmi ken ni Andrew. No kasta ngarud, masapul nga agpa-check up ka inton bigat tapno ammotayo no ania dagiti rumbeng a tumarem a bitamina, a. Dika madanagan. Dakami ti makaammo iti kuarta a magastos. Agyamanak manen, Nana. Ken tatang ken nanang metten ti yawagmo kadakami. Hello, Cheska, adingko. Kumustakayon, Manang? Ay na, nasayaat met latta, a. Ay, kailiwkan, ading. Uray siak met, Manang. Kailiwka metten. Ket, kumusta ti trato dagiti dadakkel ni Andrew kenka? Nasayaat ti tratoda kaniak, Manang. Kinapudnona, ni nanangna ti mangkadkadua kaniak no adda check-up-ko. Kasla pudpudno nga anak ti tratoda kaniak, Manang. Ay, kasta aya. Ket ti panagadalmo ngay? Okay met laeng, Manang. Bakasionmi inton umay a lawas. Adda kadi pay allowance-mo dita? Adda pay, Manang. Ikkanka iti kuartam, a. Saanen, Manang. Nakababain met kenka. Ammok a yur-urnonganyo ken ni Manong Ricky ti kallaysayo. Wen a, ngem ammok a kasapulam ti kuarta. Asino ti kasarsaritam, Libby? Ni, dakayo met gayam, Nanang. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo, kunak? Ay, kua. Ni Ricky, Nanang. Agawid kano ditoy balay inton umay a lawas. Ay, kunak la ketdin no ni adingmo manen. Ha? I-block-mon ti numero daydiay a kabsatmo. Kitaem ti apoko ta, Berto. Ay na, kasla ni Andrew met laeng idi ubing. Wen ngarud, baket. Kaing-ingasna la unay. Ay, wen gayam. Ayan ni Andrew? Apay a dimo kadua? Dimo kadi imbaga kenkuana a nagpasngayen ni Cheska? Diak met maawagan iti cellphone-na. Awan idiay balay. Amangan no nakainum manen. Kaduanansa manen dagiti barkadana. Wen siguro a. Daydiay pay met ti kunam. Ay, talaga a narigat a mabagbagaan diay anakta. Agbalbaliw koman a ta addan putotna. Ti diak pay kayat, intugotna manen ti motorna. Agmotor latta nga uray nabartek. Ay, bagbagaamto man, lakay. Delikado ti kasdiay nga ar-aramidenna. Pangngaasim koma ta agbalbaliwkan, Andrew. Addan putotmo ngem kasta pay laeng ti ar-aramidem. Dayta laeng met ti ayan ti ragsakko, Tatang. Panagkunam kadi ket nasayaat ti kasta nga ar-aramidem? Imbes a sika ti kadua ni Cheska idiay ospital idi nagpasngay ngem awanka met. Saan a bale, a, ta nagawidakon, Tatang. Pangngaasim, ta dumngegka iti pammagbagami kenka. Huston ti barkada. Dagiti ketdi aginam ti ipangpangrunam ita, anakko. Uray, a, ta diak met ida isuksukat, Tatang. Ania a saan? Ket no kasla napatpateg pay ti bisiom ken dagiti barkadam ngem ti pamiliam. Saan a nasayaat ti kasta a galad ti maysa nga ama, anakko. Baliwam ti kasta nga aramidmo. Agbalbaliwka koman. Sadino manen ti papanam, Andrew? Dinak man pakibibiangan, Cheska. Imbes nga aglabaka koma, ta ni, diak pay makalaba. Adda ni Nanang. Isun ti mangilaba iti lampin ken nagsukatan ni baby. Ania? Agrubbuatakon, ta ni, Agur-uray dagiti barkadak idiay paradaan. Pangngaasim ta dimo ipilit ti kayatmo. Tulongannak koma met a mangaw-awir iti anakta. Wento? Saan pay nga ita, ta ni, adda ngarud papanak. Ania ka metten, dimo metten dengdenggen no adda ibagak. Saanka met a kasta idi ket. Tapno ibagak kenka ania, Cheska. Barkadakon dagidiay sakbay a naam-ammoka. No kasta, napatpategda ngem dakami iti anakta. Kasta kadi ti kayatmo a pagparangan, Andrew? Nay, apayen, balasangko? Agsangsangitka met. Apay a kasdiay ni Andrew, nanang? Impilitna latta ti rimmuar. Linapdak ngem dinak metten ipangpangeg diay anakyo. Ala, bay-am ta bagbagaanminto manen. Ay, talaga nga adda welwelwel daydiay nga anakmi. Ala, umayka ketdin ta mangantayon, wen? Saanak pay a mabisin, nanang. Ay na, saan a mabalin ti kasta. Masapul a manganka iti husto nga oras tapno adda met taraon ni baby. Awan pay ketdin ganasko a mangan gapu iti ar-aramiden ni Andrew, nanang. Ala, lipatem pay laeng ti ar-aramidem ti anakmi. Ti koma anakyo ti panunotem, Cheska. Kaasi no awan gatasenna kenka. Isu a manganka, wen? Ag-enroll kano ni Cheska inton madamdama, lakay. No ania ti kayatna, suportaranta, baket. Ta nay, saan met a kayat ni Andrew ti agadal. Wen ngarud a, saanen a sumrek ti adal kenkuana gapu iti bisio ken barkadana. Ay, agnakemto latta siguro diay anakta. No mangrugi ti klase da Cheska, sikanto pay laeng a ti makaammo iti apokota, ta siak met ti agtrabaho. Ania ngarud ngay, wenen a, anusanta a. Bareng makalpas ni Cheska iti panagadalna. Agrubbuatakon, nanang, tatang. Agan-annadka, balasangko a. Adtoy. Nayon ti kuartam, balasangko. Saanen, tatang. Adda met inted ni manangko a kuarta. Awatem ketdin. Naimbag la a kuartam met a. Dika agbabain kadakami. Ta kasla anak ti pangibilbilanganmi kenkan. Ta no aniaman ti pagkurkurangan ti anakmi kenka, dakami a dadakkelna ti mangpunno iti dayta. Agyamanak unay kadakayo, tatang, nanang. Ni, aniat' ar-aramidem ditoy ruar ti pagadalanmi, Manang Libby? Talaga a ginagarak ti immay ditoy. Ta kayatko nga ibaga iti personal nga agkallaysakamin ken ni manongmo a Ricky. Ha? Kasta kadi? Congrats kadakayo a, manang. Ay na, agyamanak la unay, adingko. Ay, umaykanto a. Saan a mabalin nga awankanto. Ngem, ni nanang, manang. Ay na, dimo panunoten ti ibaga ni nanang. Basta ti kayatko, addaka iti espesyal nga aldawko, adingko. Makitanto man, manang. Gumuraak kenka no dika umay. Ikuyogmo ti anakmo tapno makita ni nanang. Bareng maay-ayo ti riknana no makitana ti apokona kenka. Dinakami pampansinen ni nanang, manang. Ay na, dimo lattan ikaskaso. Nangato ti pride-na. Mano a tawenen ti napalabas, ngem dina pay la maaklon ti nagtungpalam. Agawidkamin sa laengen, manang. Nalpas metten ti seremonia ti kasaryo. Saan a mabalin. Dikay pay agaw-awid. Pangaasim. Ania met ti kasta nga aramidmon, Libby? Ania manen ti pagpungpungtotanyo aya, nanang? Apay a dimo imbagbaga nga imbitado gayam daydiay a Cheska? Siempre, kabsatko. Uray ania pay ti nagbiddutanna, kabsatko latta. Ken anakyo latta, nanang. No aniaman ti napasamak idi, lipatenyo koman. Pakawanenyon ti kabsatko. Mangibabain daydiay a Cheska. Sa pay kaduana ti anakna nga immay. Ania lat' sawenen dagiti tattao a nakakita kadakuada? Ibagada a nasapa a simmarampiting. Saan a bale a ta agad-adal manen ni Cheska, nanang. Awan bibiangko iti dayta. Ken dagiti dadakkel ti nobiona ti mangpapaadal kenkuana. Awan bibiangko iti dayta. Basta nadadaelen ti panagtalekko kenkuana. Happy graduation, adingko! Agyamanak la unay, manang. Nana, tata, agyamanak unay iti tulongyo iti kabsatko. Awan aniamanna, balasangko. Pakaragsakanmi ti mangtulong iti kabsatmo, balasangko. Ay, mababainak ngarud. Ta sipud nagpasngay ti kabsatko. Agingga ita ta naggraduaren, dakayo latta ti mangtultulong kenkuana. Ipagpagapumi iti apokomi, ta ne, kasdiay met ngarud ti anakmi. Awan pakibianganna kadagiti agina. Isu a dakami ti mangpumpunno iti pagkurkurangan ti anakmi. Ay, wen gayam, adda insaganami a pagsasanguan idiay balay. Umaykayo a. Ay, wen a, nana. Ania? Masikogka manen kunam, Cheska? Wen, Andrew. Unayen. Ni, apay a kasta ti diarmo? Ni nanang naragsakan idi naammoanna a masikogak. Ngem sika, kasta ti reaksionmo? Gastos manen dayta. Ag-apply-ka ngaminen iti trabaho a. Nakababain met kada nanang ken tatang no agingga ita ket isuda latta ti mangpakan iti pamiliata. Sika ngarud ti nakaadal, di sika ti rumbeng nga agtrabaho. Ania? Usarem ti inadalmo a, tapno adda serbina. Ania ti serserbi ti inadalmo no dimo met i-apply? Ania? Apay, awanen planom a mangikasar ken ni Cheska, Andrew? Dika met agdisnudo a mangibaga iti dayta. Saanen a masapul dayta, Tatang. Ania? Duanton ti anakyo ken ni Cheska, anakko. Agkasarkayo ketdin. Saanak pay a nakasagana, Tatang. Anian? Duanton ti putotmo, ngem saanka pay la gayam a nakasagana. Ania klase ti panagrasrason ti kasta, Andrew? Rabiin ngem awan pay ni Andrew. Diak ammo no sadino manen ti napananna. Awan met reply-na iti text-ko. Inawagam latta koman a. Agriring ti cellphone-na, ngem dina met sungbatan, baket. Ay, amangan no nabartek manen. Diak ammo a. Ammona a masikog ni Cheska, kasta pay laeng ti aramidna. Naalana man ngaminen ti sueldona iti construction. Isu a napanna man imbision a ti kuartana. Makangngeg manen daydiay kaniak no agawid. Ay, ay, Rosing. Rosing. Tagtagainepkansa. Ay, nagmadi ti naitagtagainepko, lakay. Oh. Ania ti tagtagainepmo aya? Ay, wen gayam, nagawid kadi ni Andrew? Awan met nangngegko nga ungor ti motor a simmangpet. Ay. Amangan no naturog manen iti ayan ti barkadana. Ammom metten diay anakmo. Agawid no kaykayatna. Ay, adda awagmo. Ne, baro met a numero daytoy. Hello? Ay, anakko! Apay kadi? Ayan ti anakko? Ania? Saan? Saan a pudno dayta? Oh, apay, ania't napasamak? Diay anakta, lakay. Awanen! Natayen! Ania? Andrew, apay a pinanawannakami metten? Patibkerem koma ti pakinakemmo, balasangko. Awanen ti madakkelan dagiti annakko nga amada, nanang. Natayen ni Andrew. Dika madanagan. Uray awanen ni Andrew, tumulongkami latta kenka. Saannakayo a baybay-an kadagiti appokomi. Apay nga itaka laeng a nagawid? Itay pay nga ur-urayenka. Sadino ti napnapanam aya? Kunak man no napanka nagpa-check up. Kalkalpas laeng ti check up-ko, nanang. Ket kumusta ti check up-mo? Masikogka met siguro, anakko. Ay, nanang. Mano a tawenen nga agdendennakayo ken ni Ricky nga asawam. Ngem agingga ita, didak met la maipaayanen iti apoko. Saantayon a namnamaen dayta, Nanang. Ngamin, siak ti ayan ti diperensia. Manon a doktor ti nagpakitaak, ket agpapada ti imbagada. Saanak a makaanak iti uray kaanoman. Ania? Sadino ti ayan ni Ricky, Nanang? Nakitayo kadi? Ay, pimmanawen ti asawam, anakko. Ania? Nauma siguron a iti kastoy a kasasaadyo. Apay a pinalubosanyo a pimmanaw? Awan naaramidak, anakko. Linapdak, ngem talaga a desididon a pumanaw. Naupay siguron kenka, ta dimo maipaayan iti anak. Anian? Sabagay, nabayagen a nadlawko a bimmaaw ni Ricky kaniak. Ngem basolko kadi ti kastoy a kasasaadko? Apay a naaramidna ti kastoy kaniak? Kasanoak pay itan? Ala, aklonemon ti amin, anakko. Saan a bale, ta addaak met. Dika baybay-an, anakko. Ha? Ita man pay nga umawag ni Nanang. Hello, Nanang! Hello, Cheska, anakko. Kumustakayon ngay? Kumusta dagiti appokok? Nasayaatda met, Nanang. Dakayo ngay, kumustakayon? Kastoy, malmalday, anakko. No saanka a busy, umaymonto man ipasiar dagiti ubbing ditoy balay. Kayatko ida a makita, anakko. Ha? Urayenkayo a, wen? Ay, sige, Nanang. Umaykaminto. Nakaturogen ti apokoyo, Nanang. Ipaiddayo pay laeng idiay siled tapno saankayo a mabannog a mangub-ubba. Saanak pay met a nabannog, anakko. Ay na, nakaay-ayat dagitoy appokok. Diak mailadawan ti kinaragsakko a nakakita kadakuada. Nanang. Kastoy gayam ti rikna ti adda apokona. Ay na, nakaragragsak gayam. Agyamanak, ta naaklonyo met laengen dagiti appokoyo, Nanang. Pakawanennak koma, anakko. Biddut ti inaramidko iti kallabes. Saan a maiparbeng ti kasdiay nga inaramidko kenka, anakko. Nanang, nabayagen a napakawankayo. Ikarik, anakko. Sulnitak ti nagkurangak kadakayo. Isu a no mabalin, ikkannak koma iti gundawayko a bumawi kadakayo babaen iti panangaw-awirko kadagiti appokok. Wen, Nanang, mapatgan ti kayatyo. Anakko aya, agyamanak ta saannak a ginura. Ipatpategkayo kadagiti appokok. Ipatpategdakayo met, Nanang. Biag ti tao. Randolph, apok, apay a kasta ti langam a naggapu dita siled ni nanangmo? Inyegak iti kanen ni Nanang, Lola. Ngem tinippayna, saanak pinaruar. Isu met la gayam nga adda nangngegko a nabuong a plato itay a. Ala, aginanakan ta ammok a nabannogka a naggapu iti trabahom. Siakon ti makaammo ken ni nanangmo. Maasianak ken ni Nanang, Lola. Kasla mapukpukawnan ti limbong ti panunotna gapu iti pupusay ti kabsatko. Wen ngarud, a. Ngem ala, andingayanta latta tapno mailiwliwagna ti nakaro a ladingitna. Anakko, manganka koman. Kitaem man ta langam, nagkuttongkan. Agingga't kaano aya a kastaka? Abigail, anakko. anakko. Aklonentayo koman nga agingga laengen idiay ti biag ni Abigail, anakko. Anakko. Ala, idisok ditoy lamisaan toy kanem, wen? Mangankanto lattan no mabisinka. Dimo koma baybay-an ti bagim. Laglagipem nga adda pay ni Randolph nga anakmo. Ala, umayka man ta rakupenka, anakko. Sige, isangitmo ditoy a bagak. No dayta ti mangpalag-an iti riknam. Addaak laeng ditoy abaymo a mangandingay kenka, anakko. Kumustan ni Nanang, Lola? Nakapangan kadi met laeng? Wen, apok. Nakaturog payen a. Naiturognan ti panagsangsangitna. Lola. Aw-awatem koma lattan ti inam, wen? Dina pay la ngamin maaklon nga awanen daydi kabsatmo. Ammom met no kasano ti panangipategna iti daydi abi a kabsatmo. Wen, Lola. Ammok dayta. Ta nariknak a mas impategna daydi Abigail ngem siak. Ngem uray no kasta, patpatgek latta ni Nanang, Lola. Ala, dika koma agpanunot iti negatibo, wen? Ta ammok nga agpada ti panangipateg ni nanangyo kadakayo. Aw-awatem koma lattan diay inam, apok. Hello, Heidi. Aniaka metten, Randolph? Idi kalman ti imbagam a panagkitata, ngem dika met nagtungpal iti saritaan. Ita, ta adda lakadmi kadagiti gagayyemko, kunam a rummuarta. Ay, saanen. Inton maminsan lattan ti iruruarta. Diak met kayat a paayen dagiti gagayyemko a. Pasensiakan, Heidi. Adda ngamin inasikasok ditoy balay. Nalipatak nga adda gayam lakadta. Ti kunam ketdi, saanakon a napateg kenka. Saan met a kasta. Ammom nga ay-ayatenka. Maawatannak koma. Ala, madamdamakanton nga umawag, ta adda ditoyen dagiti gagayyemko a mangsukon kaniak. Sige ngarud, agan-anadka, ha? Bye. Ket, ania ngay, pare? Nakasaganaka kadin iti umadani nga anibersaryo ti kompania a pagtrabtrabahuanta? Herminia. Henry kadi lattan. Dinak man awagan iti Herminia. Ta makapabakwar a dengdenggen. Ala, Henry no Henry. O ket, adda kadin nagatangmo a costume-mo para iti event tayo? Pakpakawan met a, no mapagkawesdak iti pangbabai a kawes. Ngem kasta ti imbagada idi meeting tayo a costume tayo. Dagiti babbai, agkawes iti panglalaki a kawes. Ket dagiti met lallaki, agkawesda met iti pangbabai a kawes. Nagalas! Nagmayatto pay dayta a napanunotda. Ken dakkel ti premio ti kapintasan iti costume. Mayat koma no panglalaki ti badok, ngem pangbabai kano met. Agkuyogtanto ketdi a mapan agsapul iti costume-ta, Henry. O, daytoy. Bagbagaymo daytoy a bestida. Usarem daytoy. Ania met dayta? Nagsilap met. Mayat daytoy, bagaymo. Mandiak. Diay simple laeng ti piliek. Diak kayat dayta. Ngem, sika ngay, aniat napilim? Awan met ngarud. Awan met umanay. Awan ditoy tay size ko. Ala, inta agsapul iti sabali. Saanen. Malemen. Agawidta ketdin. Ket, ania ngay ngarud ti usarem? Agsapulakton idiay balay. Adu ti bestida daydi natayen a kabsatko. Mangkitaakton iti usarek idiay. Adu ket ti napipintas a bestidana. Ah, Randolph, sika kadi dayta? Apay a kasta ti langam? Nakabestidaka ken nagatiddog pay ta buokmo. Ken nag-make-up ka pay. Daysa met bestida daydi kabsatmo dayta. Apayen, aniat mapaspasamak kenkan? Lola, relax. Impadasko laeng daytoy kawes daydi kabsatko. Adda ngamin maangay nga event-mi idiay kompania inton rabii, Ay na, apok, iti kasta a langam, kaing-ingasmo la unay tay nagawanen a kabsatmo. Ha? Kabsatko ngarud, di kaing-ingasko, Lola. Oh, bagayko kadi met laeng ti agbalin a babai, Lola? Ha? Ay na, bagbagaymo la unay. Kaslakay la agsinginen iti natayen a kabsatmo iti kasta nga itsuram. Ngem ussubem dayta. Ta amangan no kellaat a rummuar diay inam ket makitana ti kasta nga itsuram. Amangan no ungtannaka. Wen, Lola. Umunakayton a maturog no rabii, wen, ta marabiianak nga agawid. Ken tapno saankayo a mapuyatan a manguray kaniak. Uray ta adda met duplicate ti tulbek kaniak. O, sige ngarud, apok. Ay na, no ammok la nga dakkel gayam ti premio, no asino ti kapipintasan ken kaguapuan, inkarigatak koma lattan ti naggown ken nag-wig. Imbagak met ngamin kenka, ngem dinak met ngamin patpatien. Ngem, no joke, pare, a. Kaska la babai nga agpayso dita suotmo. Nagpintaska gayam no agbalinka a babai. Kaing-ingasmo tay nagawanen a kabsatmo. Henry. Pasensiakan a no impalagipko ti kabsatmo, pare. Kaing-ingasmo gayam no agbistidaka. Sige, ta innak agsukaten, ta nalpas metten ti program. Masadutakon nga agsukat. Kastoykon nga agawid. Ha? Ne? Dikay pay met naturog, Nanang? Addakay pay met ditoy salas? Ha? Abigail, anakko. Nagsublikan? Nanang, saan a siak ni Abigail. Oh, anakko. Kailiwka unayen. Nanang, inarakupdak metten. Dikan pumampanawen. Nanang? Ita laeng manen nga arakupennak ni Nanang. Diak mailadlawan ti riknak. Ay, Randolph! Ay na, addaka met gayam, apo. Wen, Lola. Nagsublin ni Abigail, Nanang. Ay, Randolph, kasta unay a panangarakupna kenka. Pagarupenna a sika ni Abigail. Bay-anyo laeng ni Nanang, Lola. Ala, umayka, anakko. Mapanta idiay siledmo, ta sagaysayek ta atiddog a buokmo, wen? Ha? Wen, Nanang. Ay, Diosko. Ania daytoyen a mapaspasamak iti anakko? Mapukpukawen a talaga ti limbong ti panunotna. Kumusta ni nanangmo? Nakaturogen? Wen, Lola. Inurayko a makaturog, ta dinak met ibbatanen. Nakaiggem lattan iti imak. Ipagarupna a talaga a siak ni Abigail. Ay, kasano daytan ngay? Lola, nagregsakak tunggal arakupennak ni Nanang. Ha? Ken nakaragragsak ni Nanang tunggal makitanak a kastoy ti suotko. Ta talaga a pagarupenna a siak ni Abigail. Kasano ngarud daytan, apok? Iruarko amin a kawes daydi kabsatko a nakadulin. Ta isu ti isuotko, Lola. Nanang, good morning. Mayat ti isemyo ita, a. Inyegankayo ti kanenyo. Wow! Bagbagaymo dayta bestidam. Nagpintaska, Abigail, anakko. Nanang, patibkerenyo koma ti panunotyo. Diyo itulok nga abakennakayo ti nakaro a ladingityo. Randolph, apok, saanka kadi a marigatan iti kasta nga ar-aramidem? Saan, Lola. Basta para iti pagragsakan ni Nanang, aramidek ti amin a kabaelak. Ay, apay no ipaagasta ni nanangmo? Sabalin ti diarna. Mapukpukawen a talaga ti limbong ti panunotna. Awan met madi nga ar-aramidenna, Lola. Diak kayat a mayadayo ni Nanang. Uray ta saan met nga agdangraan, ken saan a rumrummuar ditoy balay. ken naragsak tunggal makitanak a nakasuot iti bestida daydi kabsatko. Wen a, ngem aginggat kaano ngay dayta a panagpampammarangmo? Aginggat makitak a naragsak ni Nanang, Lola. Ken kakaisuna a maipategnakon ni Nanang. Manipud ubingak, diak unay narikna ti pammateg ni Nanang. Ta ni lattan Abigail ti ayan ti atensionna. Ngem diak ginura ni Nanang. Aw-awatek lattan, ta kasta met ti kanayonyo nga ibaga kaniak. Wen, aw-awatem lattan ti inam, a. Ta ammom met a managsaksakit daydi kabsatmo. Isu nga imbukbokna ti atensionna kenkuana. Wen, Lola. Saan a bale, ta addakayo met a mangsulsulnit iti pagkurkurangan ni Nanang kaniak. Addakayo a mangipatpateg kaniak, Lola. Adtoy, linabaak aminen dagiti nausarmo a bestida daydi Abigail. Adda manen usarem, apok. Ay sus, nagbannogkayo pay laeng. Siak koman ti manglaba kadagita. Ay na, napigsaak pay nga aglaba, apok. Ala ngarud, Lola, innak agpelesan. Ta pakanekon ni Nanang. Mabiit laeng, umayen. Hi, Randolph. Heidi? Apay a kasta ti langam? Nakabistidaka? Ken naka-make up ka? Kua, ti nasayaat, sumrekka, ta? Ya! Diak la impagarup. Baklaka gayam. Ni, saan a pudno dayta. Ditakan! Heidi! Mabiit laeng! Heidi! Awanen, Lola. Namimpinsanen a sininaannak ni Heidi gapu iti kastoy a langak. Dinak man la inikkan iti gundawayko a nagpalawag. Ala, saan a bale. Makasapulkanto pay iti nasaysayaat ngem isu, apok. Lola. Talaga siguro a saan a dakayo ti para iti tunggal maysa. Karen, sabong para kenka. Ha? Randolph, masansan metten ti panangtedmo kaniak iti sabong. Nagsingpetka, Karen. Ket diak malapdan ti riknak nga agayat kenka. Amangan no makmaklaatka laeng, Randolph. Saan. Natingitingkon a naimbag ti riknak. Ket talaga nga agayatakon kenka. Randolph. Ngem dika agdanag. Diak agapura a mangammo iti pangngeddengmo. Ngem idawdawatko latta a sapay la koma ta adda namnamak kenka. Lola, ta angay kasangay ni Nanang inton bigat, awisekto tay gayyemko ken ti nobiak. Tapno adda kaduatayo a mangselebrar iti kasangay ni Nanang. Ket ala, a. Sika ti makaammo, Randolph. Aglutoakto ngarud iti pagsasanguantayo, a. Saanen, Lola. Agorderakto laengen iti ruar tapno saankayon a mabannog nga agluto. Agyamanak ta nakadar-aykayo iti kasangay ni Nanang, Karen, Henry. Inawisnak, isu nga immayak. Ita laeng manen a nakapasiarak ditoy balayyo. Uray siak. Ita laeng a nakaumayak ditoy, Randolph. Ay wen, ayan ni nanangmo? Ay, adda idiay siledna. Kayatmo kadi a makita? Wen. O sige, ta yam-ammoka kenkuana. Isu ni nanangko, Karen. Naimbag nga orasyo, Nana. Ha? Pasensiakan iti kasta a diar ti inak, Karen. Ta manipud natay ti kabsatko, nagbalinen a kasta ti kasasaadna. Dina ngamin maaklon ti ipupusayen ti kabsatko. Nakapuy ti pakinakemna. Isu a napukawna ti limbong ti panunotna. Kasta kadi? Asinoka? Ayan ni Abigail? Iruaryo ni Abigail nga anakko. Ni, agsangit metten. Nakakaasi met ni nanangmo. Sika, ania't naganmo? Ay, siak ni Karen, Nana. Ay, nagpintaska metten. Agyamanak, Nana. Nasingpet ni nanangko. Saan nga agdangran. Isuna laeng ta no birokenna ni Abigail, talaga nga agwala. Ayan ni Abigailko? Iruaryo ni Abigailko. Iruaryo. Mangrugay manen nga agwala. Mabiit lang, ha? Iruaryo. Umakbit agpelles. Ha? Randolph? Apay a kasta ti langam? Apay a nagbistidaka ken nagwigka pay? Oh, Abi, anakko. I love you. Ha? Kastoy ti ar-aramidek, Karen. Nasken nga agpammarangak a kas babai tapno aglaylo ni Nanang. Daytoy laengen ti ammok a pamuspusan tapno maparagsakko ti inak. Ha? Ni, dika koma agsangit, Randolph. Diak la ngamin malapdan ti riknak nga agsangit tunggal makitkitak ti situasion ti inak. Maasianak unay kenkuana. Randolph. Patpatgek unay ni nanangko nga uray diak narikna ti pammategna kaniak idi sibibiag pay ti kabsatko. Ta daydi kabsatko ti nangimukbokanna iti atensionna. Panagkunak, nasaysayaat no maipaagas ni nanangmo, Randolph, tapno agimbagen. Kayatko nga ipaagas ni nanangko, Karen. Ngem kasanon? No agimbag, dinakto manen pagan-ano. Ha? Sigurado a dinakto manen pagan-ano nga arukopen, Karen. Dika koma agpanunot iti negatibo. Ikararakanta ti inam tapno saan a mapasamak ti pagdandanagam. Ti napateg, maipaagas ket agimbagen. Sige. Ipaagastayo ngaruden ni nanangko. Lola, sumurotkayo kaniak. Ha? Papananta aya, apok? Intay yawiden ni Nanang. Ha? No kasta, talaga a naimbaganen. Wen, Lola, nagsublin ti limbong ti panunotna. Ay na, agyamankami, Diosko. Nanang. Ay na, Anita, anakko, aya. Pudno gayam a naimbagankan. Kailiwkayo unay. Kailiwdaka metten, a. Ayan ni Randolph, Nanang? Adda la itay ditoy. Diak maammo ti napananna, anakko. Addaak laeng ditoy, Nanang. Oh, Randolph, anakko. Umayka man ditoy. Apay nga aglemlemmengka? Kunak ngamin no saandak a sapulen, Nanang. Isu a mabainak nga agpakita. Anakko, patpatgenka unay. Pakawanennak koma no diak unay naiparikna ti pammategko kenka. Nanang. Anakko. Nanang. Patpatgenka unay. Wen, patpatgenka. Sapay koma ta dinak kagura, anakko. Diakto maaramid ti manggura kadakayo, Nanang. Gapu ta patpatgenkayo unay-unay. Ket agyamanak, ta uray nagsublin ti limbong ti panunotyo, maipategdak latta gayam. Anakko, sika laengen ti nabatbati nga anakko. Patpatgenka unay. Pangngaasim ta saluadam ti salun-atmo. Agan-annadka a kanayon tapno awan dakes a mapasamak kenka. Tapno agpaut pay ti panagdennata, anakko. Wen, nanang, ikarik. Ket dikayto pulos baybay-an. Ipatpategkayo ken ni Lola, nanang. Ita ta nakaanakakon, saka la sumangpet, Danilo. O ket, ania koma ita? Awan bibiangmo. Dika madanagan, ta pumanawak met laeng. Umayko la alaen dagiti kawesko. Apay, nakasarakka manen iti boyfriendmo, bakla? Sasawem met, durbab. Ay na, konsumisionka nga asawa. Diak la impagarup a nakaasawaak iti silahis a kas kenka. No ammok la koma a kastaka idi, diak nakiasawa kenka. Ket no pinilitnak met ngamin idi, kunaka man diak ngem sinulisognak. Basolmo a, ta kundi malalakika met ngamin idi. Impakitam dagiti nagdadakkel a muscle mo. Ngem pangkalubmo la gayam iti pudno a kinataom dagita a muscle mo. Ania ngarud ti mabalinkon, talaga a kastoyko. Ket kasano toy putotmo? Basta panawam lattan? Ay, ket mangtedakto ay ti suportana. Basta diakon kayat ti makidenna kenka. Saanak a naragsak iti denna, mano? Sabali ti ayan ti ragsakko. Kumustakan, Randolph? Ha? Heidi? Ne, nakalagipka met? Nasabatko naminsan ni Henry a katrabahuam. Ket nagistoriakami. Adu ti naammuak kenkuana maipapan kenka. Ha? Pakawanennak koma, Randolph. Saan pay a naladaw ti amin. Isublita koma ti napalabas. Saan kadi a nasao ti gayyemko kenka nga addan GF ko? Saankayo pay met a nagkasar? Ania't ammok ngay? Amangan no pannakibbutasmo laeng daydiay. Ania? Ne, awan kinapudno dayta, Heidi. Ay-ayatek ni Karen. Ket asidegen ti panagkasarmi. Ania? No kasta, awan namnama nga agsinnublianta, Randolph? Ladingitek, Heidi. Ngem awanen. Biag ti tao. Gino, pumanawkamin iti daytoy a balay. Ha? Apay met? Diakon kabaelan a bayadan ti abangmi, ket pappapanawennakamin ti landlady. Ket sadino ngarud ti pagnaedanyo iti anakmo? Diak ngarud ammo, Gino. No awan papananyo, mabalinyo ti agnaed idiay balay. Nalawa ti balaymi. Amangan no adda ti maibaga ti inam, Gino. Siak ti makaammo a makisarita iti inak, Corazon. Okay. Sika ti makaammo, Gino. I-textnak laeng ngarud no kaano, ta umaykayo sukonen. Nang, isu ni Corazon, nobiak. Agnaeddan iti anakna ditoy balay. Tapno saandan nga agabang. Agpampanunotka kadi, anakko? Ania kadin daytoy nga ar-aramidem? Kastoy laengen ti ammok a pamuspusan, Nanang. Tapno saan a marigatan ti nobiak. Iti siledko ti pagturoganda. Dikay madanagan. No adda kuartak, ituloyko nga ipa-renovate ti balay. Ay, diak ammo kenka, Jenalyn. Gino, Nanang. Ania kayo metten? Jenalyn kay la, Jenalyn kaniak met. Ket maymayat ngarud ti Gino a naganko. Ay, dimo baliwan ti naganmo. Ta Jenalyn ti husto a naganmo. Ken dayta a talaga ti nakairuamak nga awagko kenka. Ni Nanang met. Unayen daytoy nga ar-aramidem, anakko. Awan rumbeng a pagdanaganyo. Ammo ni Corazon ti agluto, aglaba, ken agdalus. Saan kadi, Corazon? Wen, Nana, dikay madanagan. Ta kabayatan ti kaaddami iti anakko ditoy balayyo, tumulongak iti trabaho. Oh, nangngegyo, Nanang. Mayat ketdi, a. Tapno adda kaduatayo ditoy balay. Diak maawatan no apay a kastaka, anakko. Nakirelasionka iti padam a babai. Kalpasanna, inyawidmo pay ditoy balay. Ket single mom pay gayam daydiay. Basta ay-ayatek ni Corazon, Nanang. Pangngaasim a, dimo ibabain ti pamiliatayo. No sibibiag daydi tatangmo, sigurado a dina magustuan ti kasta nga ar-aramidem. Siak ti agtrabaho, Nanang. Siak ti makaammo iti kanenmi. Kasta ti biag a kayatmo? Uray naidumdumaak iti imatang dagiti tattao. Okay laeng. Ta ammok met a naragsak ti biagko, Nanang. Laglagipem, anakko. Saan nga agnanayon dayta a ragsak. Uray pupuotem. Panagruprupa pay laeng daydiay a Corazon. Ket madlaw a saan a mapagtalkan. Ay, no apay ngamin a saan a ni David ti nakirelasionam. Aha! Pakpakawan met a. Di uray awawan. Pagannanok koma met daydiay a David ngay. Adda kadi pay gatas ni ikang nga anakmo, Corazon? Naibus ngaruden, Gino. Ikkanka laengen iti kuarta ta sika ti makaammo a gumatang, ania? Ah? Siguradoka kadi? Wen. Anak metten ti pangibilbilangak iti anakmo. Isu a napategen kaniak ni ikang. Agyamanak unay kadagiti tulongmo kadakami nga agina, Gino. Awan rumbeng a pagyamanam. Ay, wen gayam, nangankayo kadin? Saan pay. Ni Nanang ngay? Adda iti siledna. Agbasbasan sa met manen. Sige, mangantayo ngaruden. Adda ginatangko a naimas a masida. Mangantayo, Nanang. Umunakayon a mangan, saanak pay a mabisin. Aggigiddantayo a manganen, a. Saanak a komportable no kasangsangok dayta a Corazon. Ni Nanang met, makabulandan ditoy ngem saankayo pay la komportable. Laglagipem, Jenalyn. Saanak nga immannugot nga agnaed dagita nga agina ditoy balay. Sika laeng met ti mangipilpilit iti dayta. No papanawenyo ida, pumanawak met ngaruden a, Nanang. Ay, diak ammo no ania ti impakpakan dayta a babai kenka. Nanang, ay-ayatenmi ti tunggal maysa. Ipalagipko manen, a. Babaika, Jenalyn. Babaika, anakko. Kasano ngarud a maipaayannak iti apoko no kasta laeng? Ti kayatko, lalaki ti pakiasawaam. Adda met ni ikang, Nanang. Kasla apokoyon daydiay. Apay, anakmo daydiay? Saan met a. Anak ni Corazon iti kinabalasangna daydiay. Ay na, idandanaganka, anakko. Amangan no masakitankanto laeng. Saan, Nanang. Unayen aya. Ipasiguradok dayta kadakayo. Kumustakan, Anthony? Busy latta. Nagadu a pakakumikumak ditoy. Sika ngay? Okay laeng. Adda pumimpintaska. Bola. Ket wen met, kailiwka ngaruden. Kaano nga agpasentroka manen? Diak pay masigurado no kaano. Awan met pagpletek. O di paw-itanka iti kuarta tapno adda pagpletem. Day off-ko inton Sabado. No okay laeng kenka, agkitata koma iti sigud a pagkitkitaanta. O sige, kayatko, Anthony. Nay, apay, sika metten ti mangaw-awir iti anak daydiay a Corazon. Adda ngamin napateg nga asikasuenna ita, Nanang. Adda asikasuenna wenno adda kasinnarakna? Adda asikasuenna, Nanang. Ul-ulbodannaka laeng daydiay a babai, anakko. Marikriknak dayta. Apay met a kasta ti ibagbagayo? Ay sus! Dikay ngamin agpanunot iti negatibo, a. Tapno ibagak kenka, anakko. Tunggal awanka ditoy balay, adda lalaki a kasarsaritana iti cellphone. Ay, sika laeng ti kaasi no ituloymo pay laeng ti makirelasion kenkuana nga uray luklukuennaka. Saan a maaramid ni Corazon ti kasta kaniak, Nanang. Ipatpategmi unay ti tunggal maysa. Dina pay la maaramid ti makisina kenka, a, gapu ta ammona nga adda pay ti pakairanudanna. Huston man, Nanang. Pangngaasiyo. Diyo koma met padaksen ni Corazon, a. Mala, adda kenka no patiennak wenno saan. Ti napateg ket imbagak no ania ti nakitak. Kas inam, diak kayat a masaktanka iti udina, anakko. Agyamanak iti impasangom a makan, Anthony. Nag-enjoyka kadi met laeng iti date ta? Wen, a. No kayatmo, sumurotka laengen kaniak. Ah? Sadino? Idiay dagusko. Tapno adda kaduak iti boarding house ko. Amangan no maammuan ti asawam. Saan kadi nga imbagak kenka a nabayagen a nagsinakami iti asawak? Isu ti nangisina kaniak. Adda metten sabali a pamiliana ita. Siguradoka kadi? Wen, ken awan pagdanagam. Ta siak met laeng ti makaammo iti kuarta a gastosenta. O sige ngarud, Anthony. Kaano ngarud nga umakarka? I-text-kanto no kaano. Nanang, napanan kadi ni Corazon? Awan metten iti siledmi. Ken awan dagiti kawesna idiay. Ania? Ket ti anakna ngay? Nabati, Nanang. Agsangsangit idiay siledmi itay. Ngem nakaturogen. Ay, daytan ti ibagbagak kenka, anakko. Simmurot la ketdin iti lalaki a kanayon a ka-video call-na. Saan a pudno dayta, Nanang. Aklonemon, anakko. Saan a ni Corazon ti para kenka. Idi pay la nga ibagbagak nga adda sabali a ka-video call-na, ngem ania ti inaramidmo? Binaliwalam laeng dagita nga imbagak kenka. Ita, nangibati pay iti ubing nga aywanam. Ay, managimbubukod daydiay a tao. Ti laeng bagina ti pampanunotenna. Tallo a tawenen ti napalabas, sipud pinanawannaka daydiay a Corazon. Tallo a tawen metten a sika ti nagbalin nga ina ti anakna. Panagkunak, panawenen tapno urnosem ti biagmo, anakko. Kasano koma nga urnosek, Nanang? Idi pay la nga agdatdaton ni David kenka. Ha? Makirelasionak iti padak a lalaki, Nanang? Ay, agtalnaka! Ania a padam a lalaki? Dika man agbalin nga agraraman. Babaika, Jenalyn. Uray aniat ar-aramidem, babaikanto latta. Nanang. Nasayaat a tao ni David. No isu ti pakiasawaam, awanen ti pagdanagak. Nanang. Masiguradok a napintasto ti masakbayam kenkuana, anakko. Ala, agkapeka pay, David. Agyamanak, Jenalyn. Ita laeng intimplanak iti kapek, a. Kasta talaga. Kayat kadi a sawen dayta nga aklonennakon? Kayatmo kadi wenno saan? Kayatko la unay, a. Uray ibagbagada a lakianka, ay-ayatenka latta iti likudan ti kasta a kinataom. Mariknak met ngarud dayta, ket agyamanak unay, ta nauraynak, David. Ay-ayatenka ngamin a talaga, Jenalyn. Ne, nakariingsan ni Ikang. Ni, wen nga agpayso. Ikang! Umayka ditoy, anakko! Ni, naglemmeng metten. Managbabain ngamin dayta nga anakko, David. Wen ngarud, sika metten ti timmakder nga ina ti anak ni Corazon. Kapilitan a. Mano a tawenen ti napalabas. Ngem dina met umay bisitaen ti anaknan. Nalipatannan san a namimpinsan ti anakna. Ay na, maragsakanak la unay, anakko. Ta inaramidmo ti rumbeng. Ay, agyamanak unay kadagiti pammagbagayo kaniak, Nanang. Ania ngaruden ti planoyo ken ni David ita? Agkallaysakayo kadin? Agurnongkami pay met a, Nanang. Ti maipapan ken ni Ikang ngay, okay laeng kadi kenkuana? Wen, Nanang, nasayaat a tao ni David. Napaneknekak dayta kenkuana. Kunakto met ngamin kenka, anakko. Kayatko la unay nga agbalin a manugang, ta nasingpet ken nagaget ni David. Narabiianka manen a nagawid, Anthony. Aniaka kadi, Corazon? Imbagak met kenka nga ag-overtime kami ita. Kasta met ti nakanayon. Awan payen orasmo kaniak. Agulimekka man, ta ni, nabannogak. Oh, Nakalutoka kadin? Itay pay a. No kasta ngarud, agidasarkan ta mangantan. Mabissinak unayen. Agpelleska nga umuna. Kalpasanna, sumurotkanton idiay kusina. Ania ti planoyo, anakko? Pagadalenyo kadi pay iti kolehio ni Ikang? Wen, nanang, ikarigatanmi a pagadalen. Pagadalenmi ida a dua. Ni Ikang ken ti anakmi ken ni David. Kaasi met ni Ikang no saanmi a pagadalen. Ay, kaasi met daydiay nga ubing. Mano a tawenen ti napalabas, ngem agingga ita, di met la sarungkaranen ti pudno nga inana. Ay, addatayo met a pamiliana, nanang. Datayon ti mangsulnit kadagiti pagkurkurangan ni Corazon tapno saan a kaasi ni Ikang. Patiek a dumtengto met laeng ti aldaw a malagip ni Corazon ti anakna nga imbatina kaniak. Kumusta ngay ti resulta ti entrance exam mo, Ikang, anakko? Nakapasaak, nanang. Naka-applyak metten iti scholarship ko. Bareng mapagasatanak. Ay na. Congratulations ngarud, anakkong. Agyamanak, nanang. Ay wen, ni adingko a Rachel, saan kadi pay a nagawid? Saan pay ngarud. Adda kano practice da idiay pagadalanda, anakko. O sige, ta sukonekto idiay pagadalanda, nanang. Congratulations, anakko. Naipasam ti board exam mo, Ikang. Congrats, anakko. Agyamanak unay, nanang, tatang. Adu unay ti naitulongyo kaniak. Agyamanak iti panangipategyo kaniak. Manipud bassitak, addakayo latta a nangsupsuporta kaniak. Bayat ti panagdakkelko, didak binaybay-an. Uray saan a dakayo ti pudno a dadakkelko, nariknak no kasano ti panangipategyo kaniak. Isu nga utangko ti amin kadakayo. Ania't orasen ngem di met agawid ti asawam, anakko? Diak met ngarud maawagan ti imbatina a cellphone-na, nanang. Ania, ket kasano ngarud a makontakmo ngay? Ni, adda umaw-awag, nanang. Mabiit laeng, a. Hello? Asino daytoy? Hello, Mare! Ni Lauro daytoy. Intaraymi ni Pare David iti ospital. Addakami ditoy emergency, ta ket nasimmaki ti tianna. Ket agkalkalingetan. O, sige, bye. Nanang! Apay kano? Asino ti immawag, anakko? Mapantayo idiay ospital. Ita met laeng. Ania't napasamak ken ni Tatang, Nanang? Nasken a maopera ni tatangmo iti kabiitan a panawen, Ikang. Ania? Diak ammo no ania ti aramidek. Dakkel ti mabayadan, ket awan met ti dakkel nga urnongmi. Tumulongak iti magastos, Nanang. Ay, agyamanak ngarud no kasta, anakko. Mano ti kasapulanyo? Ibagayo ta itedko a dagus. Ay na, nakababain pay ketdin kenka, anakko. Okay laeng kaniak dayta, Nanang. Panawen metten tapno bumawiak met iti adu a sakripisioyo kaniak. Sadino ti naggapuam, Corazon? Napanko impa-check up ti anakta, a. Sadino koma pay? Kunak met ta sakbay a pumanawak ket naplansan ti uniformko. Nakulengkuleng met ti badok. Aggurigor ngarud ti anakta. Diak maisapar nga aramiden dayta. Bambantayak ti anakta. Dayta sumungbat pay laeng. Ha? Dimo kadi maawatan ti imbagak? Impa-check up ko ti anakta, ta aggurigor ket ngarud. Dinak sungbasungbaten a kasta. Laglagipem a siak ti mangpakpakan kenka. No kasta met la gayam, panawankan. Nalabesen ti kasta nga ar-aramidem. O di wen, pumanawka no pumanawka. Ha? Isu met la gayam nga insukatnaka ti immuna nga asawam, ta kasta ti ugalim. Awanen ti adu pay a sao. Ala, akukusem aminen a gamityo iti anakmo ta pumanawkayon. Isu met la nga awan maitultulongyo kaniak. Padagsenkayo laeng kaniak. Kumustan ti riknam, David, lakay? Dakkel sa metten ti bayadantayo ditoy ospital, baket. Binayadan ni Ikang ti dadduma. Ania? Napilitanak a nangawat iti kuarta, ta awan metten pangalaak. Kurang ti urnongtayo, lakay. Binaybay-annak latta koman, baket. Dika koma met agsao iti kasta, a. Agpaimbagka ketdi tapno makaawidtan. Sadino ti ayan da Rachel ken Ikang? Ni Rachel, adda klasena ita. Ket ni met Ikang, napanen nagtrabaho. Sigurado nga umayna kasarungkaran inton madamdama daydiay. Ania ti kuna ti doktor? Makaawid kadi ti asawam, anakko? Ma-discharge inton bigat, Nanang. Ituloyna ti agpaimbag ditoy balay. Nasayaat ngarud no kasta. Rugiak ngaruden ti agdalus tapno nadalus ti balay a masangpetanna. Sige ngarud, Nanang, ta iturogko man met. Ta ni, mano aldawen nga awan turogko. Sige laeng. Aginanaka met, anakko. Siak pay laeng ti makaammo iti trabaho ditoy balay. Ituloymo ti agpaimbag ditoy balay, kuna ti doktormo, lakay. Agyamanak iti anusmo a mangas-asikaso kaniak, baket. Rumbeng laeng nga asikasuenka, ta asawaka ket ngarud, David. Amangan no natay metten dagiti mulak idiay garden. Adda ni manongmo a mangasikaso kadagidiay. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Nasayaat met ngarud no kasta. Sayang dagidiay. Sa pay dakkel ti gastostayo iti similya ken dadduma pay. Innakto bisitaen no madamdama, lakay. Tao po! Ne, adda tao. Mabiit laeng, lakay, a. Innak kitaen no asino daydiay. Corazon? Kumustakayon? Kumusta ti anakko? Ania't napasamak kenka? Apay a kasta metten ti langam? Kimmuttongkan ngimmisitka. Diak sanggasat, ta naulpit ti lalaki a simmurotak, Jenalyn. Ania? Sapay la koma ta mapakawannak iti inaramidko idi. Ammok a nadagsen ti nagbasolak, ngem patiek a mapakawannak. Nabayagen a napakawanka, Corazon. No kayatmo a makita ni Ikang, awagak ta umay ditoy balay kalpasan ti duty-na. No kasta, saanen nga agnanaed ni Ikang ditoy. Agab-abang iti kabangibang nga ili, ta asideg ngamin idiay ti ayan ti trabahona. Kasta gayam. Agtrabtrabaho gayamen ti anakko. Kailiwko a makita ti anakko. O sige, Corazon. Awagak ni Ikang no madamdama. Nakiasawaka met gayamen. Wen, adda maysa nga anakmi ken ni David. Ket, kumusta ngay ti nakiasawaam? Awan makunak iti asawak, gapu ta nasayaat a tao ni David. Kinapudnona, tinulongannak a nangpaadal iti anakmo. Agyamanak iti sakripisioyo para iti anakko. Iti likudan ti dakes nga inaramidko, ket impategyo ti anakko. Gapu ta dayta ti maiparbeng, Corazon. Ti basolmo ket saan a basol ti anakmo. Adu ti nagkurangak iti anakko. Managimbubukodak nga ina. Ti laeng pagragsakak ti pinanunotko idi. Diak pinanunot ti masakbayan ni Ikang. Pinanawak ti anakko. Kumustakan, Ikang, anakko? Nanang? Wen, siak daytoy. Kailiwka unayen, anakko. Sapay la koma ta saannak a kagura. Kailiwkayo metten. Mano a tawen nga inur-urayko ti panagsubliyo. Pagbabbabawiak ti inaramidko, ti panangpanawko kenka idi. Ala, lipatenyon dayta, Nanang. Dikay kayat a sidiren. Ngamin, kapkapnekak ti impaay da Nanang Jenalyn ken Tatang David a pammateg kaniak. Nabnabsogak iti pammateg manipud kadakuada. Banag a pagyamanak la unay, ta saandaka a binaybay-an, anakko. Ket awan ti ammok a papananmi. Isu a napanunotmi ti agsubli ditoy lugartayo. Nagsinakami ngaminen iti lalaki a nakiasawaak. Naulpit la unay ni tatam nga Anthony kaniak. Adu a tawen nga inan-anusak ti kinaulpitna kaniak. Ngem dimtengen ti punto a naumaak. Isu a pinanawanmin. Ay, ala ngarud, Nanang. Agnaedkayon iti pagab-abangak nga apartment. Saan pay ngamin a nalpas ti balay nga ipatpatakderko. Sige, anakko. Ket agyamanak unay, ta saannak a kagura, anakko. Biag ti tao. Anusam pay laeng daytoy tuyo ken turon a balonmo, Rina, anakko. Ta awan kuarta nga ipabalonmi pay kenka. Saanda pay ngamin nga inted ti bayad tay inlakok a turon. Ania met dayta nga ipagpabalonyo kaniakon, Nanang? Kababain a kanen idiay eskuelaan. Sa pay puro kuarta ti balon dagiti kaeskuelaak. Ania ngay ngarud, anakko? Anusam pay laeng a no ania ti adda. Saan a bale, ta no addanto paglakuan ni nanangmo iti turon, addanton ti allowance-mo. Diak agbalonen. Agdawatakto laengen iti gayyemko a ni Feli. Apay a kasta manen ti rupam a simrek ditoy pagadalan? Masuronak ngamin kadagiti dadakkelko, Feli. Diay ket turon ken tuyo ti pagpabalonda kaniakon ditoy eskuelaan. Ket, apay, ania ti madi idiay ket naimas met dagidiay a makan? Kababain a kanen ditoy pagadalan ti kasdiay, Feli. Ha? No kasta, awan balonmo ita? Awan ngarud. Ala, ket umayka ngarud a, ta pagguduaanta ti balonko a karne ti manok. Ay, imbagka pay. Ay, thank you a talaga, Feli, a, no ikkannak. Apay a nagladawka a nagawid, Rina, anakko? Isu pay koma ti maitulongmo met ken ni nanangmo nga agbalkot iti turon nga ilakona. Adda ngamin inaramidmi idiay pagadalan, Tatang, isu a naladawak a nagawid. Kasta kadi, anakko. Ala ngarud, inka agsukaten ta aginnawka iti plato. Aginnawak manen! Ket wen a, anakko. Isu laeng met ti aramidem no sumangpetka. Makauma met ti kastoy. Ala man laengen. Bumangonkan, Rina, anakko. Amangan no maladawka iti klasem. Inka mangisaang iti kanentayon. Ania metten? Dikay pay la nagisaang met. Ay na, anakko, maawatam koma met a ta ni. Isamsambutko ngarud nga iluto daytoy turon nga ilakok tapno masapaak a mapan mangisursor. Diak ngarud ammo ti agluto. Balasangkan, anakko. Nasken a suroem metten a ti agluto iti kanem. Nagadu man a saoyon. Wen man laengen. Ni met nanangmo diay aglaklako iti turon, Rina. Umayka, ta sitganta. Mandiak, Feli. Mabainak a maammuan dagiti classmate-ta a nanangko ti aglaklako iti turon. Ala ka! Apay nga ibainmo? Basta umayka ditoy ta aglemmengta, tapno saandata a makita. Saan a nasayaat nga ibainmo ti dadakkelmo, Rina. Rumbeng ketdi koma a proud ka kenkuana, ta nagaget nga aglaklako. Umayka ketdin! Mapantan idiay classroom! Kanayon latta a maladaw nga agawid ti anakta, Terry. Ay, wen ngarud, lakay. Kabutbuteng pay ita ti agpakarabii, ta adu ti tambay a loko dita daldalan. Wen ngarud a, makapadanag a talaga daydiay a Rina. Apay a narabiianka a simmangpet? Naggapuam, Rina? Ket Idiay pagadalan a, nagpraktiskami ngamin. Aniat' masida? Adda linutok a dinengdeng, anakko. Isu ti pangrabiantayo. Ay, dinengdeng la kanayon ti sidsidaentayo. Ay, anakko, ania ngay ngarud, ket isu laeng met ti adda. Ken naimas daytoy linutok, ta adda laokna a marunggay. Ala, inka agsukaten, ta agidasarak ta mangantayon. Hi, Rina. Ha? Asinoka? Apay nga ammom ti naganko? Nabayagen a makitkitaka a lumablabas ditoy store. Tunggal mapanka ageskuela. Ha? Talaga a balasangka, ania? Nakapimpintaska pay. Sige, panawanka pay. Adda kano meeting dagiti parents inton bigat. Ibagamto kadagiti dadakkelmo. Ay, wen gayam, ania. Meeting da gayam nga agpayso. Ket apay ngay, dika agawid? Nalpas metten ti klasetayo. Diak pay agawid, Feli. Masadsadutak ngamin ta nakaad-adu met ti ipapaaramid daydiay balaymi. Ket ania ngarud, talaga a kasta, tapno makatulongtayo kadagiti dadakkeltayo. Masadutak ngarud. Mabalin kadi nga umayak pay laeng idiay balayyo? Mabalin met, ngem amangan no birokendaka. Saan. Siak ti makaammo, Feli. O sige ngarud, intan, tapno saanta a mamaleman. Rina, anakko, narabiianka manen. Sadino aya ti naggapuam? Napanak naki-birthday idiay ayan da Feli, Nanang. Ala, no maminsan, dimon uliten ti agpakarabii ta delikado iti dalan. Ina, kabaelak ti bagik, kunak la ngaruden. Dimo la ammo a, anakko. Ay wen, adda gayam meeting dagiti parents inton bigat idiay pagadalanmi. Kasta aya? O sige ngarud, ta mapanakto. Dikay man agkawes iti kasla trapon a. Tapno saan a kababain idiay pagadalan. Diay napintas ti ibadoyonto. Diay nginginaen a kawes. Ania ngarud ti mabalin no awan kawes ti inam a nginginaen, anakko? Uray saan a nginginaen a, basta desente. Ne, apay, mangitugotka pay la iti lakom a turon idiay pagadalan da Rina, baket? Wen lakay, ta isu pay ti malakuak. Sigurado nga adu ti tao idiay pagmimitingan. Uray dimo kaaduen, tapno saanka a marigatan, baket. Wen lakay. Mangibabain a talaga daydiay a nanangko. Apay manen aya? Kasano, nangitugot pay la iti lakona a turon idiay pagadalan idi meeting. Ti la agbain. Ania ngay koma ti dakes dita? Mayat ketdi a, tapno adda kuartayo. Adda itedna a balonem ditoy pagadalan. Mangibabain. Naammoandan nga aglaklako laeng iti turon ti inak. Ania lat sawen dagiti tattaon ngay? Awan makitak a dakes iti dayta, Rina. Pagsapulan ti inam daydiay. Isu a dimo sawen ti kasta. Makapasuron ngamin. Iti kasta a panagsasaom, kasla awan pateg ti inam kenka. Patpatgek met a, ngem mabainak la ngamin a maammoanda nga aglaklako iti turon ni nanangko. Naimbag kenka a ta adu ti kuartayo. Tapno ammom, apalanka, ta nagaget ni nanangmo. Wen, adu ti kuartami. Ngem ammom kadi nga agduma ti ugali dagiti inata? Ha? Ni nanangko nagsadut. Agselselpon laeng idiay balay ti ar-aramidenna. Dina pay matulongan ni tatangko nga agtrabaho. Ania? Wen, ngem uray kasdiay, ipatpategko latta ni nanangko. Isu a kabayatan a sibibiagda pay, ipategtayo ida, ta narigat ti awan dadakkelna. Feli, sadino ti ayan ni Rina? Itedko koma daytoy turon a meriendaenyo. Napan biit nag-CR, nana. Urayenyo bassiten. Ah, saanen. Ibatik lattan kenka daytoy balasangko. Kanenyo a dua dayta. Amangan ngamin no agunget manen no makitanak ditoy. Ken maysa, adda pay ngamin papanak, balasangko. Sige ngarud, nana. Agyamanak. Hi, Rina. Narabiianka met. Awan kadi ti kaduam? Ni, sika manen. Apay aya no awan kaduak? Awan bibiangmo? Damdamagek laeng met no awan kaduam. Ta no agmaymaysaka, itulodka. Ha? Ay, saanen. Kabaelak ti agawid a sisiak. Ditakan. Rina, anakko, apay, awan kadi ti klasem? Aldawen, bumangonkan. Awan klasek. Apay aya? No kasta ngarud, bumangonkan, ta kaduaennak a mapan aglako iti turon. Masadutak. Ken adda pay papanak no madamdama. Bumangonka ketdi ditan, ta tulongam ti inam nga aglako. Adda ngarud papanak. Ania kayo metten? Ala, bay-amon, lakay. Siak lattan ti mapan aglako. Ni, ania't gagaram? Apay nga immayka ditoy balay? Umayak man agtambay ditoy balayyo, Feli. Ah? Apay, awan kadi ti kaduam idiay balayyo? Adda, ngem diak kayat ti agyan idiay ita. Ta ti kayat ni nanangko, kaduak a mapan aglako iti turon, ket masadutak, ken kababain, amangan no makitadak dagiti kaeskuelaanta. Ania? Ay, unaykan. Ala ngarud. Ngem ditoyka pay a, ta ituloyko ti aglaba ken agdalus. Diak pay masango ti makiinnistoria kenka. Alla, naiturog metten ni Rina ditoy tugaw. Ay, Rina, bumangonkan. Nagmayat ti maturog ditoy balayyo, Feli. Awan disturbo. Wen, ngem kitaem ti aglawlaw, o. Nasipngeten. Amangan no birbirokendakan idiay balayyo. Ay, alla! Wen nga agpayso. Sige, agawidak ngaruden. Wen, ngem kitaem ti dalanmo, a. Agan-annadka ta ni rabiin. Wen, Feli, dika madanagan. Nairuamakon, ken kabaelak ti bagik. Lakay, madanaganak. Awan pay laeng ti anakta ket ni nasipngeten. Ala, ta rummuarak. Innak suroten no sadino ti napnapananna. Wen, lakay, agannadka a, ta ni nasipngeten. Ala, kasla adda tao a mangsarsaruno kaniak a. Rina, wait lang. Nagkitata manen a. Kanayon ti panagranata. Sika manen, apay a sursurotennak? Nabayagen a kayatka nga itulod. Ngem dimo met ngamin kayat. Isu a sinurotka. Ket ita ta duduatan, maaramidkon ti kaykayatko kenka. Ay, saan, dinak asitgan. Agriawak man iti napigsa. Uray agriawka, awan makangngeg kenka ditoy, Rina. Ania? Oh my God! Ata! Ipatannak, pangaasim! Dinak pagaramidan iti dakes! Maasika koma kaniak! Kukuaka itan, Rina. Oh my God! Dinak baklayen! Ibabanak! Pangaasim! Mapanta idiay kasamekan. Tapno awan makakita kadata. Mapanta. Saan! Hoy! Ipadamdamagko! Tatang! Tulongannak, Tatang! Ti awan agbain a lakay. Ditakayon! Tatang! Umaykan, anakko. Apay, ania ti ar-aramidem ditoy? Tatang, imbag ta addakayo. Panggep a kagundawayan daydiay a Lucio. Ania? Oh, ti awan agbain a lalaki. Dandanika ngaruden, anakko! Daytan ti bagbagami iti am-am kenka. Kunami a dika agpakpakarabii iti dalan, ngem natangkento met ngamin ti ulom. Ania ngay, dandanikan naisagmak, anakko. Wen ngarud, Nanang. Ala, pagnakmam dayta, anakko. Ammomton no sumaruno, dikan agpakpakarabii, wen? Wen, Nanang. Agawidakon, Feli. Mapanak idiay ospital. Ha? Apayen? Asino ti naospital? Intarayda kano idiay ospital ni nanangko. Ania? Apay kano? Naatake kano, Feli. Ania? Saanen a makapagna ni nanangmo, anakko. Nakakaasi met ni Nanang. Apay nga isu pay ti nakapasamakan ti kastoy? Nagadu met a managdakdakes a tattao dita. Ngem apay a ti pay inak a nakasingsingpet la unay? Ikararagta nga agimbagto met laeng ti inam, anakko. Kumusta ngay ni Nana Terry? Na-stroke ni nanangko, Feli, ket saanen a makapagna. No kasta, saanen a makalako ni nanangmo? Saanen a. Ay, kailiwko payen ti lakona a turon. Nagsam-it ken naimas. Ay, wen ngarud, Feli. Ngem saanen a makalako ni nanangko iti merienda, ken dinatan maitulodan iti meriendata. Nasapaka met a nagawid, anakko. Wen, Nanang, ta ammok a dimo kabaelanen ti agluto. Isu a manipud dita, siakon ti agluto. Ha? Ay na, agyamanak, anakko. Wen, Nanang. Nang, mabalin kadi nga isurodak nga agluto iti turon? Ha? Apay, anakko? Makapangpanganka kadi iti turon? Kayatko a masuro, Nanang. Ta kayatko met ti mapan aglako no awan klasemi. Siguradoka, anakko? Wen, Nanang. Adu ngamin ti mailiw iti lakoyo a turon. Isu a kayatko metten ti aglako. Ken tapno makatulongak kadakayo ken ni Tatang. Maragsakanak unay iti imbagam, anakko. Agyamanak, ta ammomon ti makitinnulong ita kadakami iti amam. Wen, Nanang. Ket pakawanendak no saan a nasayaat ti inar-aramidko iti kallabes. No nagbalinak a sadut, ken natangken ti ulok kadakayo. Ay na, agyamanak ta nakaamiriska met laengen, anakko. Ala, isuroka ngarud nga agluto iti turon, anakko. Nasapaka met nga nagriing, anakko. Ket awan met ti klaseyo ita. Wen, Tatang, masapaak nga agluto iti turon, ta isursurko no madamdama. Ha? Agisursurka iti turon? Wen, Tatang, ta isu pay ti paglakuak a maitulongko kadakayo ken ni Nanang. Oh, ay, ket wen a, anakko. Ay na, maragsakanak unay iti makitkitak ita kenka. Biag ti tao. Asino met aya dayta agtuktuktok? Nakasapsapa. Matmaturog pay la da tao. Umayen! Ni, sika met gayam, Shirley. Unaymo ta sapamon nga umallatiw. Nagbayagka met a mangilukat iti ridawen, Marcia. Adda kadi ar-aramidem? Awan met, kaririingkonto pay. Ket ania't gagaram? Ta nakaumayka. Ay, sumrekka pay a. Agyamanak, Marcia. Agpabpabirok ngamin diay amok iti babaonen. Di met adda kaduamo a babaonen idiay dakkel a balay a pagpapaayam? Saan nga idiay ti pagpaayam no bilang laeng. Idiay ayan ti baket ken lakay a nagannak tay gayyem ti amok. Idiay met la kabangibang nga ili. O ania, kayatmo? Ay, kasano ngay ngata? Sapay saanak a nairuam nga agpaay kas babaonen. Kabaelam dayta. Awan met sabali a pagserbiam idiay. Daytay la baket ken lakay. Ilutuam ken ilabaam laeng. Sabagay, nalaka laeng met ketdi a ti aglaba ken agluto. Ala ngarud, ta ibagak kadagiti amok. Ket kasano? Sumurotkanto ngarud kaniakon, ta ituloddaka idiay balay a pagtrabahoam. Ket wen a, Shirley. Kabaelam aya ti agkatulong ket dika pay makalaba ditoy balay, Marcia? Kabaelakto a no addaakon idiay, Nanang. Nay, agsingsingpetka ngarud idiay, a. Aggaggagetka. Dimo ipakat idiay ti ugalim ditoy. Ania nga ugalik nga ibagbagayo met aya, Nanang? Ti kinasadutmo, a. Adda aya met agkatulong a sadut? Gumagetakton a, Nanang, tapno mairuamak nga agkatulong. Pagalaak met lang iti experience. Daytoy kadi ti balay a pagpaayak kas babaonen? Nagdakkel met gayam. Wen, adda idiay Canada ti anakda a lalaki. Isu a tay baket ken lakay laeng ti kadkaduam ken pagserbiam ditoy. Dika agdanag ta nasingpet dagidiay nga agassawa. Daytoy ti agbalin a silidmo, balasangko, a. Wow! Nagpintas metten, Nana Bineng. Adda pay aircon-na. Kuarto ti anakmi daytoy. Ngem gapu ta saan met nga agaw-awid, ipausarmi pay la kenka. Kinunak ngamin iti anakko a saanmi a kasapulan ti babaonen. Ta kabaelanmi pay met ken ni tatam a Carlos ti agtrabaho. Ngem ipilitna met latta. Binaybay-anmin a ta isu met ti agbayad iti sueldom. Ania ngay dagiti maaramid ditoy balayyo, Nana Bineng? Kasla awan met ti matrabaho ditoy. Nagadu nga agpayso ti alikamenyo, ngem naurnos met a kitaen. Agluto ken aglaba laeng, Marcia. No maipapan met iti makan, saankami a napili iti makan iti asawak. Ket mayat ngarud a no kasta, Nana. Sige ngarud, balasangko. Yurnosmon dagita gargaretmo. Sika ti makaammo ditoyen a. Aginanaaka pay laeng. Ta uray no bigatka a mangrugi nga agtrabaho. Sige man ngarud, Nana. Ta ne, makaturturogak metten. Nawatiwat ngamin ti biahe, ta nagadayo met ditoy lugaryo, Nana. Nagadu metten ti linutom, Marcia. Ket taltallotayo laeng met a mangan. Kayatko ngamin toy Spam ken bacon, Tata. Isu nga inlutokon a. Ken dagita dadduma a linaon ti ref, inlutokon ta dandanidan ag-expire. Kasla tay met agpapaskenen iti kinaadu ti linutom, Marcia. Dikay agdanag kadi, Nana? No diyo kabaelan nga ibusen, kabaelak. Isu a saan a masayang dagita. Mabisinak ngamin unayen. Isu a sigurado maibus amin dayta. Baket? Dika makadlaw? Adda rawraw ti babaonenta. Kabaelanna nga ibusen ti 1000 a labayna. Kalpasanna, agpungga pay iti mamidua. Ti la madmadlawmo met, Carlos. Inton kuan, mangngegnaka. Kasano a mangngegnak? Nakaturog manen. Apay, aniat orasen aya? Ala 1. Idi nalpastayo a nangaldaw, simrek idiay kuartona. Siak pay ketdi ti nangkalungkong iti nanganantayo a. Ania? Ay, nabannog siguro a. Pakabannoganna koma ngay, ket awan ar-aramidenna. Agluto, aglaba laeng met. Ket isu laeng met ngamin ti imbagak a trabahuenna ditoy balay. Isu met la gayam a. Ngem uray pay. Apay, apay, no ania lat' naibaga kenkuana nga aramidenna, isu laeng? Saanen nga agboluntario nga agdalus wenno aginnaw? Kaawatan koma metten a trabahona dagita, baket. Ania met a klase ti babaonen ti kasta met? Ala, baybay-amon. Nabannog siguro a naglaba. Hello, Shirley. Nakaawagka met? Kayatka la kumustaen, Marcia. Nasayaatka kadi met laeng dita balay dagiti amom? Ay, ket wen a. Naghayahayto pay ti biagko ditoy. No malpasak a makaluto ken aglaba, awan aramidekon. Sitting pretty akon ken sleeping beauty. Ay na, nagsayaaten. Ket kumusta ngay tay baket ken lakay nga amom? Ay, nasayaat met. Awan makunak kadakuada ta nasingpetda nga agpadpada. Ay, ket mayat a no kasta. Ala, tarimaanam ngarud ti trabahom dita. Ta nakatumpongka iti nasisimpet nga amo. Nasuerteka, Marcia. Wen, Shirley, uray met isuda a. Nasuerteda met. Ta nakatumpongda iti nasingpet a babaonen. Nay, saanyon sa met nga us-usaren dagitoy dadduma nga alikamenyo, nana? Ipadawatyo man lattan kaniak, tapno adda man met makita a display idiay balaymi. Ala, baybay-am, ta mangkitaakto iti itedko kenka, balasangko. Ay, agyamanak, nana. Dagitay koma met saan a naglumaan unay a, tapno sosyal met a kitaen. Ha? Ay, ket wen a. Marcia, itimplaannak man iti kape. Ta iyegmonto laengen idiay terrace. Ay, wen, tata. Sige, mapanak idiayen. Isarunomton ti kapeko, a. Wen, tata. Dakayo. Sika ngay, Nana Binay. Agkapekayo met. Ay, ket wen a, Marcia, balasangko. Ala ngarud. Ilak-amanyonto ni Tata Carlos nga itimplaan no agtimplakayo iti kapeyo. Ken dakayonto metten a ti mangipan iti ayanna. Ha? Ala, dakayonton ti agtimpla, nana, a. Ta nay, masadutak. Makaturturogak pay ngamin. Kurang ti turogko. Ta nagsapakayonto met ngamin a nagriing itay bigat. Saokayo a sao. Isu a nalukagak. Sige, sige. Ta mapanakon iti silidko, nana. Hello, Sherwin, anakko. Kumustaka ditan ngay? Nasayaat met, nanang. Dakayo ngay? Pasensiakayon a, ta itaak laeng a nakaawag kadakayo. Adu ngamin ti as-asikasuak ditoy. Bareng makabakasionak met dita. Ay, ket nasayaat a no kasta, anakko. Ket sapay koma ngarud a ta makaawidkan iti mabiit. Ay na, mailiwkami kenkan. Agmaymaysaka la ngaruden nga anakmi. Addaka pay met iti adayo. Talaga kasta, nanang. Ket, kumusta met tay kaduayo a babaonen? Ket nasayaat latta met a. Isuna laeng ta adda turturayna no dadduma. Ania? Apay ngay? No kasta met laeng, di sumapulkayon iti kasukatna. Ay na, saanen, ta narigat manen ti agbirok. Anusanmi pay laeng ni Marcia. Ala, mangantayo, Nana Bineng, Tata Carlos. Naglutoak iti tuyo ken tinapa para kadakayo, ken fried chicken met kaniak. Purgaennakami met iti tuyo. Mano aldawen a kastoy ti paspasinam kadakami? Uray nateng la koma ti lutuem para kadakami. Narigat ti agdalus iti nateng. Masapul pay ngamin a dalusan ken ug-ugasan ti nateng a mailuto. Naimbag dayta tuyo ken tinapa ta diretso prito. Ala, ala, mangantayo ketdin. Naimas latta met toy tuyo ken tinapa, lakay. Nay, sika met gayam, Shirley. Sumrekka a. Nagawidka met gayam, mapadak a. Wen, ket nadamagko a nagawidka met, isu nga immayak. Ni, mayat ti pammagim a. Limmukmegka metten a nagkatulong. Saanen a kas idi a nakakutkuttongka. Wen ngarud, nagimas ngamin ti mangan. Mano la a bulanko idiay kadagiti amok ket limmukmegak metten. Wen ngarud, bagbagaymo ti kasta a pammagim a. At least, nakargaanen ti lasag dagita bakante a kudilmo. Ket, impakadam ti panagawidmo ita? Wen a, nagpakadaak met nga ag-day off-ak. Mano a bulanko met idiayen. Nasken met nga ag-day off-ak a, uray kaskasano. Ket nasayaat a no kasta. Mayat ta pinalubosandaka. Ni, nagmayat met dagita naka-display ditoy salasyo. Ita la a makitak dagita a. Ay, kua, inted ni Nana Bining dagita. Adda pay pinggan a nga intedna. Intedna wenno dinawatmo? Intedna ti dadduma. Dinawatko met a ti dadduma. Aya. Ay, imbagka pay ngarud a. Nagasatka ta kasta dagiti amom. Ngem siak ngay, didak ik-ikkan. Adda ngamin im-imotda. Ay, ket inatiwka ngarud a. Ay. Masidak pay amin a kayatko idiay a. Makaturogak pay iti aniaman nga oras a kayatko. Ay na, nagmayaaten ti kasta nga amo. Awan reklamoda. Ay, padasenda ti agreklamo, a. Ta makangngegda. Siak ti batas idiay, kunam man. Ay, isus, dika unay, Marcia. Dimo abusuen ti kinasingpet dagiti amom. Tapno saandaka a papanawen. Pagyamanam ketdi a ta nasingpet ti naranaam nga amo. Didakto papanawen dagidiay, ta nasingpetda, Shirley. Saanda a maaramid ti kasta. Maymayat sa met no awan katulongta ditoy balay. Tapno saanak a ma-stress. Makapa-stress met daydiay a Marcia. Dimo latta kadi ikaskaso ni Marcia, lakay. Anusam laengen. Kasla tulongta latta kenkuanan a ti panagnaedna ditoy balay. Ta awan ket ngarud trabahona. Tapno adda met kuartana a. Nakaar-artento met ngamin. No apay met ngamin a nangala pay laeng ni Sherwin iti katulongta. Ket ammona met a saanta nga nairuam nga adda katulongna. Agsubli ni Marcia no bigat, saan? Isu met ti kunana, apay aya? Siakto man ti agpalengke, baket. Ikkanta man iti pagnakmanna daydiay a Marcia. Pagsidaenta iti nateng. Awan pay makatawenna ditoy, ngem permi a bimbimsugen. Limmukmegen iti husto. Kasla bigao la a naipasikig idi immay ditoy. Ngem ita metten ket kasla napuyotan a balon. Nagrawet ngamin. Mala, baybay-amon. Saan a nasayaat a im-imot ti makan. Una, ngem aglablabes met. Isu payen ti makakaammo nga agpili ti sidaenna. Naim-imas pay ket ti sidaennan ngem data. Adda aya met kasta? Nay, apayen, tata? Awan met karga toy refyon. Puro nateng metten ti kargana. Sapay diak kayat ti agsida iti nateng. Maisalat ditoy karabukobko. Ket anusan a no ania ti adda, Marcia? Dika agpili-pili ti sidaen. Ania met ti kasta? Kasano ngarud a pumigsaak nga agtrabaho ditoy balayyo no kasta ti pasidayo kaniak? Ay, awan a. Pumuttongak manen a no kasta. Madi met laeng ti nalukmeg unay. Maymayat ti katamtaman a pammagi. Nan, ikkandak iti pakitienda. Ta siak ti mapan makitienda. Diyo ammo ti makitienda. Awanen, impalengkemi ti kuartami. Ania? Bassit la ti nabatbati a pasensiakon, baket. Papanawekon daydiay a Marcia no mapunruana. Mala, saan a bale. Ta asidegen nga agawid ni Sherwin nga anakta. Isunton ti makisarita kenkuana. Nakarelaksak idi nag-day off ti babaonenta. Ngem idi nagsubli, maistresak manen. Maymayat sa no pag-day off-enta nakanayon daydiay a Marcia, baket. Marcia, dika kadi pay aglaba? Aldaw ngaminen. Madamdamanto pay a, nana, ta ne, kalkalpasko a nangan. Ha? Ni, ket no itay pay a nalpastayo a nangan? 2 orasen ti napalabas. Nangilabanak ngamin, nana. Ta agsaraaw met ti tianko. Ania? So, panawandak pay laeng ditoy salas, ta agpalpaak, nana. No kayatyo met, uray rugianyon a ti aglaba. Ta ituloykonto inton madamdama. Day, apay a sika ti aglablaba, Bineng? Ituloyto ni Marcia a no madamdama. Ay, ay, ay. Nakabaybayag met. Kaanonto pay a malpas daytoy no yur-urayko pay laeng? Ay, saan a mabalin ti kasta nga ar-aramidenna. Ayanna aya? Adda idiay salas, naiturognan ti panagpalpana. Paimmantayo nga kringan. Saan a mabalin ti kasta nga aramidna. Ha? Marcia! Agriingka man dita! Ay, apay aya, disturbokayo met iti pannaturog. Ni nanam a Bineng ti aglablaba idiayen. Baliktad sa met ti situasiontayo. Sikan sa met ti boss ditoyen, ket dakamin ti katulong. Sumanaokayo met. Ay, ay. Maimasan ti turog, ngem disturbokayo. Dikay met disdisturbuen no dakayo ti matmaturog, a. Apay a kastakayo? Respetuenyo met a ti kabalayyo. No ammoyo nga adda matmaturog, dikay sumanao. Ha? Carlos, lakay! Ni Sherwin met diay simmangpet! Ha? Unay agpayso! Mabiit laeng, innak riingen ni Marcia. Apay a riingem? Baybay-am, tapno makita ti anakta ti kasdiay a langana. Ha? Ala, umaykan. Inta sabten ti anakta. Umaykan! Asino daytoy nakaidda ditoy sofa, nanang? Ay, kua, isu dayta ti babaonen ditoy balay. Ania? Kasta ti aramidna dayta a babaonen, anakko. Kasla mantika a mamaturog. Uray bigbigat mamaturog. Kas ita, ni nanangmo ti aglablaba. Siak met ti agdaldalus. Ngem dayta a babaonen, matmaturog ti ar-aramidenna. Ania kayo metten? Matmaturog da tao, ngem sumanaokayo. Ha? Nay, adda met gayam bisitayo, Nana Binay, Tata Carlos. Sino daytoy? Kasta kadi ti aramidmo ditoy balay? Matmaturog? Kabayatan ti panagtrabaho dagiti dadakkelko, ha? Ha? Ano kasta? Sika ti anak da Nana Bineng ken Tata Carlos? Wen, diak la impagarup a kasta ti ar-aramidem ditoy balay, a. Kua, anay ko. Nagsakit ngamin ti ulo ken matak, sir. Ken ti tianko, aggurigurak ngamin. Nita, nalaingka pay gayam nga agartista a babai. Saan met a? Kla adda madi ti bagbagik. Agkakapsutak ngaruden. Ala, bumangonka ditan. Ta akukusem aminen a kagawam, ta pumanawkan ditoy balay, ita met laeng. Ania? O, ania ngay? Di awanen trabaho, Marcia. Kunakto met ngamin kenka a dimo ipakat iti sabali ti ugalim ditoy balay. Natangsit ngamin diay anak dagiti amok. Kunam met la no sino a baknang met. Saanna a bagay ti baknang daydiay a nalastaw. Nangato ti purruana. Saan nga isuda ti ayan ti problema, anakko. Sika. Kay, kasano? Agistambayka manen ditoy balay, a. Ta awan metten trabaho. Dimo met ngamin tarimaanen ti trabaho. Ta kaisuna a nakatumpongka iti nasingpet nga amo, immabusoka met ngamin. Dikay kadi madanagan? Ta makasapulakto iti sabali a pagtrabahoak. Sales lady ti apply-am. Saan a babaonen ta saanmo a bagay ti kasta. Katulong ti kayatko. Ta makanko amin a kayatko a kanen. Ken no malpas ti trabaho, makainanaak. Dayta sales lady ngay, ha? Kanayon a nakatakder. Aho! Uray aw-awan. Kasano ngay, sir? Alaendakon a katulongyo. Taga kabangibangak laeng nga barangay, awan sabsabali. Sige. Basta nagagetka, ha? Diak kayat ti sadut a babaonen. Wen, sir. Promise, nagagetak. Sige ngarud. Mabalinmon ti mangrugi nga agtrabaho inton bigat. Hoy! Agriingka na! Marcia! Aldawan! Ania met dayta a lakay? Kaim-imasan pay la ti turog ngem pumanukaw ketdin. Ay na! Maikaksan dayta nga amok. Marcia! Mabiit laeng! Umayen! Bumangonak man laengen. Nagturay met daytoy nga amok. Nagalas ti aramidna. Unay metten ti kasta a panagririingmo. Aldawen a! Nakasapsapa pay laeng met, sir. Ag-alas 6 pay la iti agsapa. Naladawen dayta a panagriing. Alas 4 ti panagriingmo. Ta kasta ti panagririingko. Ania metten? Nakasapsapa? Ala, agawaam ketdin dagkunay. Inka agluton, dika sumanao. Immunakayo la ngaruden a bimmangon, dika pay la nagsaang met. Nita, nagalas met ti panagsasaom a babaonenen. Naal-alas pay kadakayo, a. Saan a gapu ta amokayo ket kunam lan asinokayo metten a mangbugbugkaw kaniak. Nita, naturayka a babaonen a. Disturbokayo iti pannaturog. Kaim-imasan pay la ti panagkukot, ngem riingendak met. Diak la impagarup a kasta ti ugalim a babaonen. Law-ankon a nakala kenka. Law-anko met a simrek kadakayo kas babaonen. Ania? Ha! Pumanawka laengen, ta sumapulak iti kasukatmo. No pumanaw, di pumanaw. Saankayo a pagtatakkonan nga amo. Adu ti masterka kasabali. Gundawayak ti kaawan diay lakay nga amok ditoy uneg ti balayna. Akukusek amin a pakairanudan ditoy balayna tapno makabawiak iti panagtrabahok iti maysa nga aldaw. Nagbassit ti intedna a sueldok iti maysa nga aldaw. Ah, kurang daydiay. Daydiay. Diay relo nga adda idiay istante. Oh, nagpintas! Alaekon, ipaunegko iti bagko tapno saan a madlaw. Mapanak ngaruden, Sir Lastog. Mabiit laeng. Dika basta rummuar ditoy balayko. Nay, apay? Idi immayka ditoy balay, kippit ta bagmo. Ngem ita ta agawidkan, nabnabsogen ta bagmo. Ha? Ay, dagitay badok dagitoy a, sir. Ha? Ala, idisom ti bagmo, ta kitaek ti kargana. Adda karbengak a mang-check up iti bagmo. Mandiak a. Apay a dimo kayat nga ipakita? Adda ilemlemmengmo ania? Ha? Ala, idisom ti bagmo, ket lukatam! Agtatakawka! Ha? Ti kunam, makaligtaska. Adda ti CCTV a pammaneknek ken dagitoy adda ditoy bagmo a tinakawmo. Idarumka, Marcia. Dika pumanaw, ta mangayabak iti pulis. Kua, di la mabalin a didakon idarum, sir. Ta isublik met dagita. Diak met tuloyen nga alaen. Isublikon, sir. Kunak a no basura dagitan, isu nga innalak. Ha! Nalaingka nga agrason! Siguro, sikoden nga ar-aramidem ti kastoy, ania? Ala, saan met a. Ita laeng. Sorry, sir. Didak koman idarum, pangaasiyo. Masapul a maikkanka iti pagnakmam. Ta amangan no aramidemto manen iti sabali. Pakawanendak koma, sir. Isublik dagita. Didak koma idarum. Ay na, nagar-aramidka, Marcia. Makitam ti bunga ti kasta nga aramidmo. Nanang, ania ngay ti aramidek? Tulongandak koma. Ania koma ngay ti maitulongko? Risutem dayta a problemam, ta sinerrekmo met. Namin-ano a binagbagaanka ngem natangken ti ulom. Saan nga amin a matumpongam nga amo ket nasingpet a kayangkayaem ida. Hay, nakatumpongka la ket ngaruden iti katapatmo. Nanang, pagnakmam daytan. Ken pagadalam daytan, Marcia.